Kedamtang Therepo niphai 10 ajo porphai 12 apor malom Socheng constituency keparlo Socheng arong along Rupsing Teron amekar Mensing Ingti ahem ajo phirlo Redeem Star Teron pu abangphu kangri kangkrang pen ahem Bolero pick up chihum damsi ajo porphai 12 apor damsi Mensing Ingti ahem patongdam rairai detlo. Lasonsi kepatong ahir kangtang rak ajok hem sitame penang an kanohok dolo lapen phole phukok arnam abong lapen solar haihui sitame phukpon laplo. Ajo phirlo mek kejang apor ahutsi lapuson atomon langno kejap ajok Ingti hem asor atum abang kathere kaphere pen ajok osomar abangke a-ok karengno-pik anlo pusi nangpachinidun. Bangso alam hin hin kachepangsamji aphan rong asar ahem along niphai 11 arni pupu donni atum sitame chehangsi rong asar Rupsing Teron ahin pen customary law aron ateng pen ingsaiponsi alam ke abang pangsamponlo. Lapen kesung kephovek ahemtun aphan Teron hem abang lakh 2 atangka chituponpo pusi alo sitame chetokponlo. Lapen alanglitum donni sitame mo non aphi lam kepavethudetji aphan lo chetokponlo. Kangri kangkrang pasi. Ne bang kahor, junchet mat, kangri mat, kangkrang mat, thang ta chinine mat. Anu kangdetlo. Non bangke, non rat along kachingsailo, ebangsi kechokche, netum ta kechokche ajoine, netum ta chitupo, atum ta aning pangsam nang, netum ta aning sampo. 12 baji apor abang, Teron hem arisomar abangke kopine chochet junchet pen lone, kopi pen lone amat ili hem nangphangno det le he. Gari pen nangpapatong pi rai rai detlo, jatlo, amat ahem ta dun pinlo. Amat laso aphuthak abang, ya seta rong asar rup asar do apot, mekar methur do apot pulo, ya seta nang ingsai dun nangji pulo, amat dak rong asar ahem along vanglo, chingvailo, chingki chethanlo, apar amat non abangke chingki chethan chepu pu ta ining chingsamjinlo, amat nelitum ta hormu hortar ta kalukson do-olo. Apot ahem pen masi pulo amat adai, la-an adai ku a-system lo, la-an nangchingduk nangji, la-an nangpi nangji pu ta kachehang chingki ateng kachekroilo. Amat lapu-ansi kepajutkok le he. Si laso abangke pini arni abangke neli abang ta hut bisar ma bisar kidar Karbi Law Customary aron pen mate Sixth Schedule aron pen ingchappon nangkoklo. Lasi kangchappon athepi abangke lapu hel anchot natlo. Hala pu la Teron hem pen labangso ahem kephalang damvek abangphu atum amen thanji ma? Ladak abangke kalanglo, la phangno damvek ahem abangke Mensing Ingti ahemlo. Lapen abangke Kaheno damvek abangphu. Kapetong dam abangke, la abangke, gari pen kapatong dam abangke, la abangke, je pilama, Redeem Teron, Redeem Star Teron pune pine si patong damlo. La alanglitum donni ta nangli rong si nangdodun lapu ma? Mene la abangke kali. Ye dak kekim an abangke neli mekar, Mensing Ingti abangke neli mekarlo. Lapen abangke Redeem Star Teron abangke la abangke Christian aronglo, la abangke Well Kangbura arongsi, Well Saithwai arongsi dodunlo. News report, Karbi Anglong Live.